Abazali babafundi besikolo samabanga aphansi iKliptown Primary School e-Eldorado Park baceba ukusa enkundleni izikhalazo zabo eziphathelene nesikolo. Ngomhla wama-16 kule nyanga, ibhunga elilawulayo kwisikolo, abazali nabahlali bavale isikolo bekhankanya imiba yeziseko ezingundoqo ezikumgangatho phantsi kunye nongabikho koguntyulo olufanelekileyo kwesasikolo. Okanye ukulandela oku, okwabazali bezama indlela yokuvakalisa izikhalazo zabo. Emva kweentsuku ezimbalwa ezigqithileyo apho abazali baye bavala mba isikolo samabanga aphantsi saseKliptown ngenxa yemo abathi ayiginyisi mathe kuso ingakumbi iziseko zesi sikolo. Xa kungoku emva kolo qhankqalazo babazali banomkhombandlela wokuba babhenele enkundleni ukuthwalisa uxanduva iziphathamandla ezisilelayo ukwenza okulungileyo. Where we're standing now with this whole situation is that the DID is playing around when it comes to this old portion here where we're standing in. DID is refusing to fix this place. According to them, there is no money to build this portion over. Our children is being sent to the mobile classes. The children there is going to suffer because reason why is there's rats, there's snakes, because of the opposite next to it, there's an open field. It's a dumping field. They don't clean that place. Othetha egameni labahlali uMajid Amin uthi lo ngumba ongxamisekileyo nodinga ungenelelo ngokukhawuleza kuba esi sikolo asikhuselekanga kwaphela, nto leyo inyhasha amalungelo abantwana. The school is unsafe. You can have a look at the toilets. Not a person will use that has dignity. They are destroying the child's rights and dignity. That is what they are, and is humanity. Very important. But it is equality. We can't do that. Doesn't matter who are we. We have black children, colored children. There's different children here. It's our children. Not once did a new minister of basic education came out to this place and have a look. Because if she comes out and she has a look at this class, we'll just talk about one class now, but all the classes are the same. She will make a plan immediately. Abazali babantwana abangena kwesi sikolo bazimisele ngokuba baviwe kwaye kwakhiwe esi sikolo siphuculwe kangangokuba abakuchasanga nokuya kwinkundla yomgaqo-siseko yoMzantsi Afrika. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka e-Eldorado Park.